Pathen hou hi kiengbolna umlou le kihou theilou. Pathen lunglhaina chu theilou. Nute hon ama ama pao a taona hin man teng le, houbung hi apilhing e kati. Kukite chunga Pathen in gotna eipeh u hi tuni hin akitepna hi alung ahei jeh in Pathen in abol da tai. Kiti chu ingah u chu tua hi. Apolanga Kuki e, ipi e, tia i au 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 ahi. Ilah uva Paite nupi khat in taona hin man ahile, langa hi sei sei di dimset na kichu jeng u. Ilung u len jou tah tah lou chu. Ibola chu Jonah Pathen in asol a hin nom lou ham ti ahile, ajeh um ahi chu. Pathen in ichung uva thilse lhung ding khat atolmang theina dinga chu eikiengbol ngai chu bu ngol di chu. Tuni 22nd June 2025. Dama kei kahin, kaji ahin, kachate ho ahin, tengle katute ni ahin. Chuteng le ngailut houbungpi ho jouse, tuni a hilai mun a hung kikhom thei jouse, damna eipeuva, amasapen in Pathen ithangvah u ahi. Chule, tuni hi labung ngeitah isahpeh uva, Pa Hethang ahin, kakipah lheh jengin, lungmon um kasa mama jengin, ama lasah hi kangai a kangai nom ji ahi kei. Nu Sennun jong Bible chang tunia ipansatna diu Bible chang saotah eisimlhah peh uvin, achunga kipah thu sangtah in kahin phong e. Lhamasa lang chun houbung lamkai ho jouse, Pastor pa jaona in eihung vil uvin, tuni chun taona jong hung manpeh uvin, achunga kipah thu avel in kasei kit in, tuni houbungpi ho masanga houbung mipi ho jouse thalhenga hung ahiuvin. Hiche nia chairman pa koma kana seiyin, phat neipe nom hih jongleu chun phat khat chu Shillong kadalhah ding kon tengle vang nangho nop le da umpon, lai muna hi phat chomcha khat, minute 2, minute 3 hijongle kaman teitei ding ahi katile, kaginchat sangin, ken alu kathum le maipum khat eikipeh ti danin, minute 3 ham kathum ahile tunin phat eipeuvin, achung uva kipah thu kasei in. Adihtah sei dinga chu, pulpit a dindoh a phat man kiti le thusei kiti hi katha vang nom behseh lou ahi kei. Lamkai kipan laiyin jong phat homin kapang, kapang, kapang jengin kei hi kakihop kha lou ahi. Mi sei ingai le nom kasa joh in. Eini sei ding ahile, Bible kasim a, thu khat gasei ding, Pathen thu a houlimna khat ganei ding ti ahile, kasei masang ahi, kasim ho jouse hin, akei hi, eihin kap masat jiji ahi, kasei thei ji lou. Sei jong kasei nom ji lou. Ahinla Pathen in phat pha eigonpeh in tuni helou thei louvin, kahung dingin, avelin Pathen kathangvah kit in ahi. Isei sei jiuvin, government a kona pension kihi tengle, government in jong pan ana nei tapoi. Thulha lou nahitai, tia hin soldoh ahitai iti jiuvin. Hichu chu kei chunga jong hung lhung tan. Government in jong eidei talou. Pension jong kihita. Chomkhat jou tengle hin, iji ichaten jong thulha lou ahin koi diu nai lamcha um dan a kahen. Tia sei hon, sohlhuna akichun tiu na. Sohlhuna akichun pension long kisan phat in jite jong mo nui nui talou chu tulai a. Numei ho kipana hi. Ana lunghang hiuvin lang. Sum bou chu. Kadinna hi mun theng hi atahtah kahin sei ho. Ahin kasei nom chu. Government a itoh laiya, toh theisun tong dan a chu kakigel e. Kabol theisun, tha le jung lungthim, atengle, kajo chan a bol dan a chu kakigel ahin, tengle Pathen in dama pension eimusah thei hi, loupi kasei in avel Pathen kathangvah kit e. Kakipana chungchon chu ipi ham ti ahile, houbung mipi koimacha eikipapi lou na umpouve tuni hin. Ka in a nahung uvin, hichong chu khutgu keuva hung louvin, choina hin nei soh kei uvin, kachan lou dinga lom, lim bol dinga lom lou, neihung lim bol uvin. Tuni chan gei jong hin, ol ol in sopi u nao ho ahung hung jeng nalai jin. Hiche kagel a ahile, kakipah mong mong in, loupi kasah in, tuni hin, hilai muna kadin a kon hin, houbungpi ho jouse chunga, Pakai Jesu Christa minin kipa thu kahin sei in ahi. Ken vang nangho dinga imacha bolpeh jou kanei pon, tengle, nanghon neibol bang uvin jong kabol jou pon, kakiphalam in. Ahinla pension kihi tah jeh chun, tuni houbung lamkai hon phat eipeh u toh kilhon in, phat kiman ahile, houbungpi ho jouse ngailutna in, refreshment neocha khat cha hijongle, akigong hen katin. Kachaten, adeh in, goupu hin, neijou hin, anaote ho jouse toh hin gong uvin. Hichu chu, kaikhom kikhen tengle, atui tui lou chu thuchom ahin, anoi langa ga nekhom cheh ute ngailut jal in ti hi tepna kahin nei ahi. Tuni kadin hi Pathen phasah le sunga jong kium sot talou maithei ahin. Houin a kidin a jong hi achaina jong hung hithei maithei ahitan. Shillong a dinga. Hihen achesa kum 20 val jen chu kaga ven ahile, Pathen in phatthei eibouvin. Chate jong, houbung a jong bolthei kinei pon. Mipi in eidei dungjuia chun panmun neocha cha chu ana kinei nan. Alolhing nge ti jong chu kasei thei, kasei ngam pon. Ahile mopohna neocha cha in kipe jeh a chu ana kitong ahin. Pathen loupina dinga ana kibol ahin. Hiche sunga hin tuni hin bolkhel, seikhel, suhkhel tamtah um dingin jong katahsan in. Pathen mina kingaidam diuvin tunin ngaidam jong kahin thum nom kit nalai in ahi. Hichu mihem kihin, leiset a um kihin. Eima lunggel toh, mi khat lunggel, nangho lunggel jong chu hung kibang lou maithei. Eiho jong ideisah behseh jeh a chu thil iphut jong um maithei. Adeh deh a kei hi Happy Valley langa phat khat vei ni vei toh kiman lai a kasei hin. Kei hi nangho langa hi um jo ding dan kahi kati. Hichu sepai pension la khu kium le lha thei jong in kati chu. Eiho lang hi anom poi kati na hilou na. Sepai ho chu khatvei thet ga sei hong le ding jet jet jeng ho hi. Sepai pensioner tamtah ahi a chu. Oliver sunga ipi ana ti ding ham kahepon, pastor pa in kum 4 experience anei hin. Aman hen tin. Kaga vet dol a chu sepai pension tamjo ahi jeh a chu. Thil khat kibol hen lang hile. Hi jet jet jeng inte ti ahi lung kagel thu. Achu kalamkai sunga jong hi kabolkhel ding pen tah chu neo pen a khat tamtah um inte. Neo pen dinga khat kaga sei nom chu ipi ham tile. Kei hi force manna thu ahipon. Meeting pung 5 kati a le pung 5 hi jeng ding. Hitabang dei chi chu kahi. Pung 5 masanga lhun cheh ding. Isei ding sei loi loi ding, isei chai le kikhen ding hi jeng. Itoh ding toh ding hi jeng. Che ding ti ahile, ichen dinga chu che loi ding hi jeng. Chutabang dei chi kahin, hia chu kaloi ho tamtah in. Eina ipi ham. Gangte pao a sei le ip la tiu chu. Ahoina khat um e na. Gangte pao ip la kiti hi ipao a ipi sei dam. Hachang tha chu, henge dih pen thina. Ahivanga chu tua kasei topic a chu hachang tha chu hijep lou maithei chu. Sinmo la hijep kit lou. Ho. Tuni kajolnu, Nu Nengboi in taona hin mangin. Vaiphei pao a taona hin man chu. Nom kasah dan chu. I houbung u hi, chitin namtin kigopna jong hi chu. Meitei jong kium ahi chu. Nute ho lah jong na chomkhat. Hia chu Gangte jong um, koi jong kium, ipi jong um, Paite jong um, Hmar jong um. Nute hon ama ama pao a taona hin man teng le, houbung hi apilhing e kati chu. Na. Alhing e kati chu. Eiho bou hi thu kan mo sei sei ta di e, ngaidam uvin lang. Ka thupi kipan lou lai. Apolonga Kuki e, ipi e, tia i au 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 ahi. I lah uva Paite nupi khat in taona hin man ahile, langa hi sei sei di dimset na kichu jeng u. I lung u len jou tah tah lou chu. Hiche kamu na hi sot na ta. Kasei na jong sot ta. Lang chu kiche le, i topic kisei man gen hinte. Hichu chu hin, hichan chan chama ngang katin, kakipah e kati hi kajolnu koma. Lunglet um in anom chu um in. Nute dang dang jong. Thadou pao khel khel a tao thei lou ahi jongle. Eima pao chu atao chun Pathen loupina chang joi kati. Tele unity kituna jong aum joi kati. Hichun kiphalam lou hel in tao un. Pathen chu kitimat thei theina pa joh chu. Hiche chu ha bol a bol joh de. Chu hin. Chule. Tulai phat hi na kidong u hen lang le ipi phat hi dem kiti le jat jat sei mai thei u hi. Kasei jing in. Computer phat kichai tai. Social media phat ahi ti jong te hi tu hi na. Ami jouse hin social media hi a nu i them u hin. AI phat ahi ti jong le tho e. Ahi kit khat chu ipi ham ti ahile tulai a hi tunia imut man louna phat. Na. Koima hi 12 masanga imu kium talou. Jing hita chu, 12 hung kikhel a chu. Hiche khang chu nei phah u ta chu tua hi. Tunia kimu talou chu. Nikhat kilet, kilet jeng. Akho chang kho mu het phah lou chu ho hin. Ahivanga imut nasan u jong hi thilbol jouse hin nikhat kilet na ta chu. Hiche chun thil tamtah avetsah chu. Thil tamtah akot. Eihon ihet phah lou. Phat jong kinoh ahi chu. Nangho jong tamtah, nute pate tamtah jong nana mu diu katahsan in, kum ni lang ahitan. NASA tiu. National Aeronautics Space Administration na, USA te a khu. Hiche scientist hon avet uva ahile, nikhat na pung 24 aume iti pau hi, pung 24 jong lhing talou chu. Leiset in hita avel pa hi, tua hi second ijat ham khat a lhasam ahi ta chu. 24 hours iti pau nikhat na hi, 24 hours ti pau hi, 24 hours jong lhing talou. Second themkhat a kivah na ahi ta chu. Leiset tah ba kipei gang jep mai ta chu. Tulai phat a che ge, ache vah jep mai, kum jong hung lhung vah jep mai, iti ti jeng pau hi, ana hi ahi chu, atah tah ba. Scientist hon proof abol u chu. Hiche khang chu ahitan. Hiche phat chu ahitan. Imi jouse hi. Ibol diu diu hi, ibol doh loi loi diu hi pha ahi. Pathen jong ikihou diu va, ihou loi loi diu va pha ahi. House hilou, thutah a ihou loi loi diu pha ahi. Hichu chu seinom u hi. Tuna sei diu pa chu, i topic u chu lhung jep hih lai ve. Mo introduction hi nalai e. Ahinla, nu sen nu nen sim lhatan. Tuni topic a lut u tin. Tunia dinga topic dima kasei nom ipi ham ti ahile, akitepsa jong Pathen in ahemang thei e ti chu kasei nom e. Isim lha tauvin, Jonah lekhabu a kon chun. Ipi jeh a Jonah lekhabu hi kan lhen ham tuni a ti ahile, pre and post, 3rd May 2023, velvetna jong hi ding. Ateng le, eiho KWS Shillong a dinga jong introspection um theina ding, i kivelvet theina diu, imakho uva Pathen i hou dan ho jong hi avel a i vet kit theina diu, ti dan a chu kahin lhen ahin. Hijeh chun avel in sim da tau tin Bible chang chu. Athusim i het soh kei uve hin, chomcha in sei thong katin. Jonah lekhabu i sim ahile, tulai eiho phat, eiho Kuki chate dinmun toh kitoh a kamu chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, Nineveh khopi chu khopi lentah ahi. Assyrians te capital ahi. 740, 750 BC khang laiya thu tah chu. Ahile, hiche khopi lentah a mihem jong hiche phat na chu 120,000 lang um ahi chu. I het soh kei uve hi. Hin suchom chom in katin. Ibola chu Jonah Pathen in asol a nom lou ham ti ahile, ajeh um ahi chu. Assyrian Empire chun miho hin Israel te mu nom lou u chu. Tha chimit ding got na chu. Tunia eiho Biren in tha chimit ding igot tabang chet ahi chu. Ajeh chu Jonah hi Pathen in asol ahi, che nom lou hile. Meitei hon eimu nom lou, tha chimit ding, aning kah jouse khat tan ding, kel a thisah ding atiu. Hichu chu thakhat chet ahi chu amaho jong hi. Ajeh chu Jonah hi Pathen in sapset ding got lai tah hi ama kipah ahi chu. Suhset ding agotna hi kipah ahi chu. Ahivang a ginchat lou hel tah hi Pathen in Jonah ginchat lou lam tah hi chen ati asol ahile. Kasei in hiche hi kasuhmang ding, hiche khopi kasuhmang ding tile nom lou chu. Chuchu khat hita. Anina Jonah hi koi ham i heuvin prophet themgao neo na. Themgao neo chu. Themgao chu. Jonah dinmun hi vetna ahile. Tulai kei vang chu themgao gunda kati nom chu, hiche Bible chang kasim ahile. Ahilou ahile themgao pasal pha kati nom chu. Eiho pao a na. Thil khat kabol doh a, i galmi teu masanga thil khat iga bol doh ahile pasal pha tiu tulai ahi. Adeh deh a galmi te gatha. Ahilou le, chule nam a dinga min phatna hin polut. Pasal chu pasal pha tiu chu. Ache tabang ahi Jonah jong hi ken pasal pha title kape nom chu tunia. Ahilou ahile themgao gunda jong kati nom. Min langa khu sol a man langa jam ahi chu. I heuve. Nineveh khopi chu i het soh kei u tulai vang a bailam behseh te, nidanga chu khopi chu Nineveh khopi ti ahile. Lungmin a bou kigel chu, Jerusalem ti lungmin a kigel chu. Tunia hi second khat a hoilai khopi jong chu kive thei kimu thei ta chu. Ana ve leu chun Iraq chunglang chu na. Tun Mosul atiuvin. Lai mun khu chu. Asuhset u chu. Pathen in jong lai mun chu suhset ahi chu ipi jeh ham tile. Achonset nau chu aval behseh tan ka anga hung lhung tai ti chu Pathen in. Assyria mite chonsetna chu. Ahivanga chu Pathen mi lungset them, mi khoto them ahi jeh a chu Pathen hin alungset teitei chu, ajeh chu ama semsa chu. Hiche Bible a imudoh kit khat u chu ipi ham ti ahile, Pathen in achate Israel te sese alungsetna tah hi asip hilou pi chu. Vannoi leiset mihem dang jong alungset thou ti kimu e chu. Old Testament khang a pat na chu. Hiche la chu Assyria mite hung jao phat e chu avangphat dan dan u hi. Hiche ho huhdoh na dinga chu achonset nau, amaho chu ipi ham tile, migilou iti le kichai jeng na. Sappao a chu ruthless, bloodthirsty hi nalai chu. Ateng le arrogance hi nalai chu amaho chu. Hitobang mi chu Pathen in lungset teitei chu. Ajeh chu huhdoh ding tia Jonah chu asol. Achun Jonah chu Joppa a vasuh in akumlha tan, Tarshish lam jon in ache tai. Ahile kong a chun kitol tai, chomlam in. Hui le go hung kithoh e, kong chu keh dingin aum tan. Ahung kihol tauvin, vang ahin san tauve. Vang ahin san nauve hin, Jonah chunga chun vang asan nau chu achu tai ti chu Bible chun. Ahile, hiche kong captain pa, sepai lah a lamkai pa chun, iti dan a, koi nahim, hoilai gam a hung kipan nahim, hoilang jon ding nahim, adoh chu, detail a adoh ahile, amanu, imlou chu. A-imlou chu na. A-imlou seh hilou, Bible chang a chu ivet na hile, kei Pathen in eisolna a kona hung jam mang kahi tina lai chu. Chan gei a chu lungtheng kit chu. Hia chu gunda. Hia chu pasal pha ahi kati chu ken, Jonah hi. Ajou kiti seilou. Tulai kisei hin le, toss a bol chu. Vangsan kiti chu na. Tulai pao a dinga chu toss. Sum, coins. Ale uva ahile, Jonah chunga chu phat na chu, henge kei kahe ti chu la. Eiho hileu hen, nabol dan chu dihlou pi chu ti di ta chu. Toss bol pa chu, nale dan chu abul a pat na kavet na dihlou pi chu. Langa pu tou pastor ho jong kiseisa hen lang le, nomlou hel mai thei. Eiho seh seh hilou, pastor ho tulai, laiya seh seh kati poi, i pastor ho jong kiseisa hen lang le. Hiti tabang a chun, achunga hung chu hen lang le, adih poi. Bol pha kit ute, ati di mai thei chu pastor hon jong. Jonah chu le uva chu le, kei kahi ti jeng chu. Hia chu pasal pha kati chu Jonah hi. Mi lungchang nei, thi kicha lou na. Ahung chu phat na chu, alpi ipi kalo diu ham ti ahile, nei dom uvin lang nei le lut tauvin chu tile no nahin diu ahi ti chu. Bol jeng o. Tulai a koi um diu ve o. Ichi nam lah hin. Tunin gam le go kangailu, ichi le nam kangailu ti ho jong hi kisei hen lang le. Tuni hin, ei le lut un ti ngam i um na diu vem, Jonah tabang hin. Kaga gel. Ibola Biren in hichan geiya ibol uva, tuni a hi. Agenthei lou ding jong igenthei uva na. Atamjo tuni a hi, lai mun a jong hi. Ikisuhto diu ham. Koi ham. Inam sung uva Jonah chu tuni a hi. Adang dang um nante, kei jong kahi maithei, nang nahi maithei, ama jong maithei. Kong sunga toupeh na, kong keh dinga um ta, hui le go hung kitho ta, khamtan thei talou. Iti ho vang uva chu, apolanga chel talou. Alaiya kipei ta, akong u chu. Jonah in, kei kahi. Ale, luna thip del, mi jouse sohcha ta. Tunia hi kaga seinom lai, kaga seinom chu. Ima jouse a iphat u chu. Ibola war on drugs hung potdoh ham. Eiho jeh ahiu chu. Pahcha tu jeh uva chu. Ipahcha tu. Kithang-at piu, kiletsah piu. Pahcha tu chu, chomkhat jou pahcha tu jeh a chu mihem phai sunga mihem sang ijat, eimi sang ijat, tua hi um theilou, i neilou jong chu henge, koima vang chu a-it lou kium poi, hijongle i tapouve kichai tai na, i neilou ho sese chu. Ihinkho beh ahingin asohcha e. Biren chun war on drugs abol lou ding chu. Ana tu hih leu hen. Henge thil dang dang a chun dang dang chu hung soh thei hi nai e. Ahivang hiche context a chu ka sei thu e. Ahinla chong chu ihai deh lou. Pona um ta hi che gel a le. Inpi hon, KSO hon, CSO hon, ami jousen, hitobang ibol talou diu, itu lou diu, ihai diu hitai, abol bol a kigam ding ti jongle, kibol thotho. Assyria mite sanga ikhoh jou chu. Hia chu Bible chang hi kan lhen chu tunia. Hiche a kona hi ka in ka lou ka cheng thei tapoi, ka gam a ka um thei tapoi. Tua hi hilai chu ka gam jong kiti thei talou chu. Manipur khu ka gam u hi jong iti thei lou u ta chu tua hi. Langkhat a sei dinga. Ahinla, imakho uva naicha um ahi, ikiphin nau hi. Atahtah su ding ti uva ahile. Chu jouse hi ihai u ngai chu. Assyria mite banga ilung ihei u ngai chu. Ihung kile hei u ngai chu. Nu Senun hin sim da in, bung 3 chang 5 chun. Khaodip pon kisil uvin. Hiche masang chun Jonah chu, Jonah gasei be ta ding leng. Bung 1 sunga chu Jonah chu twikhanglen a alelut u tan chu. Bung 2 sunga chu vetna ahile, ngapi oi sunga chu Jonah hi tao ta chu. Taovin tin, Pathen, nahouin jong, ati ta chu na. Pathen houin ngailutna ahin nei chu. Lutnomna ahin nei chu. Ateng le, leinoiya ka um in jong ka o najai, ti chu. Lungset um a um chu taona chu. Tao ahi chu. Tao tahtah tao ahi chu. Ahile, Pathen in chomlam lam a sei dinga chu. Ahin ngaidamna thu. Hiche Nineveh khopi mite hon ngaidam thu ahin sei langa, bung 4na langa chu ivet kit na ahile, Jonah jong hi, atao dan hi, jat chom kit ta chu. Ka gam a ka um a pat na chu ka seisa lou ham, ti chu. Pathen chu order bol chu. Nasa kasa chu, Jonah hi. Pakai, nakoma kahung tao kahi, ti lou chu. Nakoma hung tao kahi, ti chu. Thupi dan dan chu na. Ken nasa kasa mong mong chu Jonah hi. Pathen toh relation hi chan gei a phadam kihethei chu cha chu. Pathen jong agol bol abol chu. Jonah tao, anunung pa taona hi kavet na ahile. Kapa taona khat kageldoh e. Chandel a kapa um laiya chu kache jiu. Summer break te le kapa koma kaga um jiu chu. Ahile, nikhat hi maicham kasem u, insunga hi maicham kasem u le. Chena hi kapa taona aman chu. Taona hi, tao ute ti ta, kamit kaho cha sese, kamit kasin u. Tunin, ti ta chu. Vo Pakai, chungnung pen hat, chungnung kiti ho umlou chu. Imacha address umlou chu. Salutation umlou. Tunin, Jaopho Bazar a Senpu toh kahung kimuto in, ti chu. Senpu chu kapu chu. Kamin lopa, kanu naopa. Ama chu, kapu chu khamthim adan chu, Jaopho Bazar a chu. Ahin pho le hung kinah lo hon. Hichu chu Pathen koma bolcha chu. Kahung kimuto in tin kasei in hitin eidonbut in kalung ahang kandalhan. Kapa chu, kei toh tui kalut khom hon chu, kapa toh. Tabang chu hin, tao theilou. Thum theilou. Chuna chu, koi tao mu lala chu, ka ucha uva chu kakisih to uva, kakikham u ta, nui lha ding le tija na kicha. Khat na khat na si, khat na si le, keiho chu la, aji jang kom talou. Ahivanga chu, na chu, atao jongle, chai thei kit talou. Pakai Jesu Christa minin ti khu aholmo ji chu. Hichu tao khalou hi a chu tao theilou. Ahin holmo ji le achaina chu, ahin ti le ka, amen kahin ti. Chai tange ti mong mong lou na. Aholmo mo phat na chu, mati amo chai ta chu. Hiche tobang time a chu um thim a kahet chu Jonah jong hi. Hichu chu ahin, chua hin, ahile ilat diuva dei um kit khat chu ipi ham ti ahile. Chang 3 a hin chu a, isim lhah u Bible chang chu, bung 3 chang 5, chang 10 na pa chu ahi. I topic dungjui chun. Hiti chun ahin bol tauve. Lhailena thu asei vangin, hiche Nineveh khopi mite chun alung ahei e. Hichea thu kisei hi ipi ham tin, ahin gelkhouna pettah in alung ahei uvin, khaodip pon kisil tauve. Lungheina vetsahna ahi na. Khaodip pon kisil ti ahile, chomkhat ningkum a chun Mizoram Chief Minister pa Lalduhoma in bora pon kisil a houin a taona, tola kili a taona imu uvin ahi. Kamu nia chu, loupi kasah chu, thupi kasah chu. Chief Minister khat in bora sangkhol, bora coat akeh a, taona aman ahile, adang ho chun iti aman da diu ham, kimu ahi chu. Eiho vang igenthei nau, ithi nau, iman nau, kum ni hung val ta. Kuki Inpi ho, CoTU ho, ITLF ho, ahilou ahile, KSO ho hihen lang ipi hijongle. Tunin khaodip pon kisil utin, taona mang taute kiti hi tunin ajadoh kha uvam? Aja kha i um uvam, lungset tah in. Ken vang kaja lou. Igenthei nau hi kum ni hung val ta chu. Chesanga jong genthei be nalai maithei u. Pathen anga khaodip pon kisil utin Pathen kou taute. Henge tauve. Lamlen dunga jong tauve. Gonoi dainoi jong tauve. Houin a jong tauve. Amun tin a jong tauve. Ahivang Assyria, Nineveh khopi mite bangin khaodip pon kisil uvin lang. Khaodip pon kisil a Pathen in ichung uva lunghan hi alung u hei khat tou le. Atiuva khaodip pon kisil chu lunghei vetsahna khaodip pon kisil uva hung tao jeng u chu. Bol phat uva chu chaina chu. Pathen in chang 10 a chu alung ahin hei ta chu. Akitepna sa jong ahei mang thei e Pathen ti chu tunia i topic u chu. Chang 10 a iladoh chu. Ahi tabang. Hiche tabanga thil abol u hi Pathen in amudoh a, itobang tah a thilse lama kona kihei mang uva, ki-engbol hiuvam ti amudoh phat in Pathen in alung ahei tan. Pathen hou hi ki-engbolna umlou le kihou theilou. Pathen lunglhaina chu theilou. Pathen hou hi nomtah a um ding, Pathen jong nomtah a hou thotho ding kiti jong chu ahoi thei tho nai e. Ahivang Pathen lungkhoi mong mong ding, Pathen in akitepsa khat, sukeh leuva ichunga phatthei ibohna ding ahilouleh, ichunga thilse khat lhung ding, lhunlousahna dinga itaona dinga vang chu ki-engbol ngai. Hiche Bible changa kon imu uvin ahi. Ahung ki-engbol phat chun Pathen in akitepsa khat chu atolmang tan ahi. Abol da tai. Achuti louva le ni 40 sunga chu Nineveh khopi chu akhup athala kile ding chu, asuhchim a um ding chu. Hiche suhchim a um ding pa chu alung akhel phat in. Tua eiho vang tuni chan geiya hi kavet na hile, ilung akhel tahtah louva kahet chu. Pathen lungset in eiho vang itao jongle tui tahtah neh thei, cha le neh thei tui tahtah kibol thei na le Pathen thangvah um in. Akipedoh ho jong pachat um tho na chu. Kademna le kaseisetna hilou pi chu. Ahivanga Pathen in ichung uva thilse lhung ding khat atolmang theina dinga chu eiki-engbol ngai chu. Bu jong ngol ding chu. Umdan chu. An jong ngol ding chu. Eiho vang cha nasan jong ngol jou lou chu. Hiche hi Khomi ho chun, Nineveh khopi mite ho chun, alung ahin hei phat in, alengpau in ahin jadoh tai ti chu. Alengpau in ahin jadoh phat chun kham le kilom chu na. Nabol le thil dihlou ahi ti le kilom chu. Tilou chu aman jong. Tilou malala chu ama joh chun khoh cheh khat ahin sei kit chu. Ipi ham ti ahile, bol tau, gancha nasan jong ti ta chu ama chun. Alaltouna sangkhol chol ahin sutlhah in, leivui chunga, leivui bou chunga akital in, atouvin, ama toh aleng avaihom chanpi ho, minister ho hitan tin. A minister ho sese jong thu pe in, koimacha natong jong um thei lou ding ti chu. Natong jong um thei lou ding. Khaudip pon kisil diu. Gancha jong, tui jong ati chu Bible chun. An seh seh lou pu chu tui jong ati chu. Eiho vang lai a hi speaker dinga chomcha khat pung makhai iga toh a jong le dang hung go a tui kihol pai jeng chu. Jachat chat ding mu chu na chu, chu Pathen hou dan u chu. Any speaker koi hijongle, o insunga jong pung khat seh, pung ni, pung thum ito a hijongle, idangchah man ahi chu. Tui dong lou a kium thei lou chu. Nineveh khopi lengpa chun, mite lengpa chun, amite chu thu pe chu, an jong ingol diu, tui jong idon lou diu. Gancha jong tina lai chu. Hitia chu ahin bol phat uvin, Pathen in, akeng bol amu phat in Pathen in chang 10 a chu alung ahei tan, bol dinga akitepsa chu ahaijin abol tai, abol da tai, Pathen thangvah um hen. Loupi chu na, Kukite chunga Pathen in gotna eipeu hi tuni hin akitepna hi alung ahei jeh in Pathen in abol da tai. Kiti chu ingah u chu tua hi. Hiche ingahna dinga chu ipi ibol u ngai am? Ikeng bol u ngai lou ham na? Keng bol diu ngai chu. Eiho vang camp ibol lou ahile, tua next week le this camp, pate camp bol diu chu. Camp bol lou a jongle kipengthah thei lou. Nungah jong, gollhang jong, minu jong, mipa jong, camp ngah te hiu chu. Nanom ahile na bathroom sunga jong napengthah thei chu. Nanom ahile najal khun a jong Christmas lhung thei chu. Khatvei jong kasei tan. Hilai a kadin, hilai mun a hi kadin jep jep lou vang ahi, kadin doh seh le, chutobang hi kasei, kaga geldoh in, amasa jong chu. Hia chu Christmas chu 25th December seh seh hilou pi chu. I bathroom jong, niseh a i bathroom jong, nute a dinga i kitchen, i an hon nau jong Christmas soh thei chu. Hichu chu hin, i Pathen hou dan u hi 2023 3rd May jou a pat hin vechil kit taute ti hi, tunia hi umpi te ho jouse kangailut, nu le pa, sopi u le nao jouse kahin tep nom na hi. Tunia ibol a hiti genthei u ham? Lang pe chu sei da taute. 3rd May 2023 masang chan gei chu ga veu te khat na. Ibola tunia hi Lamka toh Kanggui kikah iche thei lou u ham? Lamkai tamtah, minister tamtah ina nei lou u ham, Manipur state na chu? Henglep a pan ama constituency a lampi themkhat na sem hen lang, abana pan themkhat na sem hen lang, chu jong kijop man hen lang le, pakka road lhai ding tunia hi, FZN zen a lhai diu chu. Go ju ahile, gari sot tho chu na. Gollhang hon gari sot tho chu. Themkhat na sem man ma mu, i kijot mat thei nalai u chu hi, hiche hi 3rd May, post 3rd May 2023 jou a, i kijot mat nalai u chu. Koiman jot ding got lou, chen ding i gel lou chu. Upai nei lou phat ma langa hung che u chu. Ipi na bol u ham, i minister hovin? I lamkai hovin ipi na bol u ham, ti thei chu, tunia hi. Kati nom chu. Ahile tun, hiche jou hin. Ve kit taute. Ichan isem be uvam? 3rd May jou hin. Ichan isem be uvam, igam u ichan isem be uvam? Isem be lou ham? Neilou son son a siki makhai tokhom ho sese. Adih dih lou vang chu kei jong ka confirm pon, kahe pon, hijongle thu kijat dan kasei ahi, kasei khel jongle eingaidam uvin lang. Aja hon jong eingaidam intin. Thu kithang tamtah kija na. Inpi a sum kithot, ahilou le pi a kithot ho, akimangcha vai e kiti jong kija chu. Het jong het diu ahi, lamkai ho jouse jong. Hiche a Assyria lengpa in alal sangkhol, aleng sangkhol ahin suhlhah a, vutbou chunga hung kitun a, thu ahin pe a, tui le an nasan jong don lou ding khop ma hi hung kitep a, gancha nasan an pe lou ding, tui donsah lou ding chan gei ahin tep a, ahin bol ahile, ni 40 sunga kilekhup ding thutepsa umpa chu kisuchim lou chu. Ache tobanga chu Pathen in eiho chunga jong tunia hi, hiche Jonah lekhabu a kona hi eikou u ahi ti chu iga kigeldoh kit diuva kadei kit jeh a chu kahin sei hintin. Igenthei jou a pat a jong hi itobang hinkho iman u tam? Iti iman uvam? Hiche masanga chu iti iman u, hiche masang chu seida taute, hiche jou a pat hin Pathen lung jong hol jep taute ti chu kasei nom ahin, kasei sao jep jeng tan, eingaidam uvin lang. Kideisah behseh jeh a seikhel um ahile Pathen in eingaidam intin, nangho jong eingaidam uvin lang. Pathen lunglam cheng khat, cheng ni jongle seikha um ahile, ajat jan Pathen phattheiboh pe tauvin, kipah e.